Minta dulu aku dari Masih ada? acara ya? Data dulu. Iya. Sudah. Udah asik tadi. Oh ya, makasih ya. Ada. Data dulu Nam. Udah tadi Oh, iya. aku. Sini Pak, sini Pak. Sini cepat. Iya kan dia di mana? Ada kan yang dari pondok
Hurianan ya holongan ni Tuhata Yesus Kristus. Pinasaha mata betu sude hita ruas ni huria. Namar pungu di pesta perjolo perningotan ni hatutubu ni Tuhata Yesus. Selamat hari Natal ma di hita saluhutna. Edeho kamu ma di Jahoba edenai baru sada. Ainunga di pabahen ibana akka halongangan. Nunga ditupahi siamun nai doho tanganna nabadei ibana. Diari sadarion tamahi tamadok mauliate tutuhan debata nasay mangaramoti pardalanan ni Huriana. Sadariot taingo do ari hatutubu ni Tuhan Yesus nagabe si palua doho na manubus hita siya dosa. Debatata do namar suru Yesusi ay hobartu holong ni rohana di hita jolma natinopana. Ido hapapatar ni debata marhite anak nai. Ay pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago nang gosada siyan hita. Gariada tahe ikot tuhangoluan saliling nileleng na hita buanonna. Atong taidehom ma hasangapo di debata dame ma di jolma. Mari demahita. Hite-hite goarni debata ama, doho goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goarni todi parbadian na tumopalangit doho tanoon. Amin. Dungi gabe daging mahatai jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hatuaon. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanamin na di Banua Gijang. Madok mauliate dohami tuho ala ni godang ni asi dohot holong ni roham di hami. Ay di basa-basa okodo anakmu nasasadai tuhami na di pardangolanon. Asamalua hami marhite-hite ibana siya dosa doho siyan hamatean saleleng nilelengna. Hubangi dohami tuho. Say sodangi marohanami na holomi. Marhite-hite todi parbadiai. Akup ni i. Say parrohai hami. Asa huboto hami madok mauliate tuho. Asa tarapul situtu rohanami di hagugotan. Doho di pangujunan marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita.
Tangihok kamu mapati ni debata di pestata sadarion imana tersurat di Lukas 3 ayat 8. Parbuihok kamu manatama pabuan naung mubar rohamuna. Jala sotung didok hamu di bagasan rohamuna si Abraham do amanami ay hudok matuhamu. Terjadi hod debatado anak di si Abraham sian akka batuon. Atong rak mangidogogo mahita tuadopan di debata. Ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon nahobar tupati mi. Amin. Mari dehita. Hurian itu hata di bagasan rohana hohom tatopoti madosat tanda gudang itu adopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo nasuhatu dosan jala amanami. Hujo hami do guarmu nabadiai alana targugo hami marningo dosa nami. Sai marasini roha maho midahami on. Oh Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagawi colma alani hami. Asima roham dihami, sai patotong madihami roha hamolateo tuho, o to di parbadia pangapul dinamarsak roha, pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asamarlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham, hodo parhitian ni nasa asini roha, sai unang tulak hami. Ale Tuhan nami, dangadong na hupangasahok kami dukon ni asini roham. Hatigoran na pinatupa ni anak mudo na hupangasahok kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonod do pakaholongi ni debata di portibion. Polado anak na nasa sadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan ni saliling nileleng na di ibana. Asa ngapom ma di debata na di gijang. Mari de mahita. Mahata ni debata turpu ni ari pesta Natalon imana tersurat di pesalmin siapu lalu mamuka masian ayat sada saha rodi ayat napasiahon edeho kamuma di Jahoba ede nai baru sada ay nunga di pabahen ibana aka halongangan nunga ditupahi siamun nai doho tanganna nabadei ibana. Nunga diingot ibana asini rohana doho hasitonganna tubagas ni Israel. Nunga diida luhut ujung ni tanoon hatuaun ni debatata. Puji hamuma Jahoba marakub arbab. Mardongan arbab doho suara ni ede. Mardoromma laut rodi isina, portibion rodi pangisinai. Di jolo ni Jahoba, ay nungar ro ibana laho manguhum tanoon, uhumon nama portibion marhite-hite hati gorad doho akabangso marhite-hite hasitongan. Ido sahatna, martua ma akan atumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Mari dehita. Kristus
dakon maha porseo tai songon na hinati dakon ni dongata saha porseo di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu naso hatu dosan natu mo palangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siatud di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus namati tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toru dung ditanom namula mangulu diari patoluhon namanai tu surgo lau hundul tu siamun debata Jehovah amanai pargugu na sohatu dosani disima ibana pai mamula sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho namate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia doho dihasesani dosa doho dihatai namandok mulak mangulu do sogot daging ni halak nang mate doho dihanguluan na sora sudah amin. Songon sunggul-sunggul du hita manang boa-boa di pesta parjolo parningotan ari hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus hobartu protokol kesehatan ni pamaretata sadarion di hari Jumat tanggal 25 Desember 2020 imak ibadah pesta Natal na parjolo di Huriata HKBP Sutoyo ibadah pukul 6 ibadah pukul 8.30, ibadah pukul 10 sada, ibadah pukul 10.05, doho ibadah pukul 10.07. Sude ibadai dang tapatupa perjamuan kudus. Napa duahon? Marsogot di hari Sabtu di tanggal 26 Desember 2020 ima pesta Natal napa duahon di Huriata masuk pukul sia 00 waktu Indonesia Barat jala dipatu pado padidion nabadia disi jala dung sidung parmingguon patupaun ni Huriata do pasahaton bingkisan Natal manang si palas roha tu ina nama balu doho tu ama nama balu suang songoni tu akayana kota nasomarama doho nasomarina ruas ni HKBP Sutoyo napatuluhon di sude ibadah Natal sadarion papungu peliat tujolo ni langgata dohita sadaa doho sadabe tuhuria adorang sojamita doho tu ulaun diakonia sosial saritas emergensi tu pusat dung sipul jamita lasmarohata pasahaton peliani songonima boa-boa manang sunggul-sunggul di hita di bagasa tikion. Nuaing tabigema kor ina secara virtual. Oh
Baride mahita laus tapasaha mapiliata sadaa doho sadabe. Tuhan
Tadehon saya naik. Damene debatana sumurung sian saluhut roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus di pesta Natal na parjulu Roberto kalender ni Huriata denek do Evangelium manang jamita dihita di bagasan lasin rohata sian buku Heber biddu sada ayat sada sahat rodi ayat opat. Heber sada ayat sada sahat rodi ayat opat. Hujahaho matuhita marhiti topik hapapatar ni dibata marhiti anaki. Allah berfirman dengan perantaraan anaknya. Sonon matar surat disi. Jut-jut jalaragam na julu pabahena ni debata mamakulingi aka amai marhiti-hiti aka panurirangi. Alai di aka ari na parpudion dipakulingi dohita marhiti sian anaki. Ibana do dipabakit gabisitean parluhutani. Jala marhiti-hiti ibana do ditopa akka hasiangani. Silam ni hasangaponna dohot suman ni hadirionna do ibana. Jala diusung do parluhutuani marhiti-hiti hatana na marhaguguoni. Jala dung dipatupa ibana hiyason sian akka dosa. Hudul do ibana tusiamun ni hatongamon na digijangi. Songon surung ni guarna na tenean nai na mengatasi aka suru-suruan songonido surung ni hasangapon na martibakon nasida ima sahana. Hamuna manami na nami songon nabudari pinasaha mamusetu hamu hanggi na pinaribot atas gowar ni parhalado atas gowar ni padita nang atas gowar ni pribadi manang keluarga. Selamat Natal madihita saluhutna. Song nasa semangat do bereng. Selamat Natal madihita saluhutna. Naruh aku beda. Apalagi ngamangalang natabuhita na budari ate. Roti, kue, selamat Natal nih. Aledak walang dope na budari. Alam biaro mangalang na manis-manis. Karena saya sudah manis kan begitu. Jadi ngapain makan manis lagi? Mulung nga manis. Padang salango bina manis-manis dah. Alay otik buhima. Totu dangholan iba madjaha dohot madjalo ucapan selamat Natal. Marhiti sian akadongan, kerabat, keluarga. Marhiti sian WA, manang WhatsApp, pribadi, manang grup, Facebook, dot aka media sosial na asing. Ragam bentuk dot ekspresi ni jol mapatuduhon parsidohotanna marlas ni roha di pesta Natal sadarion. Madok selamat Natal. Adong do nama bahan holan kalimat sederhana. Selamat Natal ya. Enough. Darong nasing. Narakui bagasan amang huli ini amat tahun narakui bagasan. Selamat Natal ya inna. Adong musim nomor gejang-gejang marnoni-noni diangkat siano on gabilu jama jaharu paning. Memang dah kasuan jolmo nate na sederhana dihatai nagajang pe dihatai alay songoni majo rupaning adong musim marhiten na marputu-putu rupaning au gabi laur hakku na budari buasa dang marputu hamido inata belahan jiwaku naraku dijoloon do buah hati nami naraku ibagasan asa dong rupaning songon postcard ibana pasahaton selamat Natal
HP hubering akar ruas ta. Mang teh. Tagi nai narak di bagasan. Dagi narak di bagasan. Ale narak may bagasan to mak. Di bodo Tuhan do na di bagasan rohakon. Las do rohakku disi. Adong musi marputu rupaning. Ada lucu-lucu do, adong di jabuna, adong di halaman, adong di di mall, adong musi di tiki geleng na terdidi. Wah ini Natal terdidi, adong musi na melua tiki geleng na di ban putu nasi, bah malate mati. Adong musi video, wah heboh, selamat Natal na, cing, na kasi wah mantap do HP, nggak tebo bi HP di na mangulu di ahon nate, 4.0 nate, nggak tebo bah. Bui di bereng rupaning adong mabusi dapat tudon akal dan asing. Si panganon alka manang si panganon si inumun do suni matehe. Holani sotung lupa hita mengisi paket kuota. Gudang malang paket Ido makan na mol hubereng songuna durasi na kan adong do tadi da durasi di pidui tema dang pala hubereng biom. Sotung habis kotak ko narak bagasan. Bah, natape hulit otik alai makorhon tu tunadinggan main. Jala hudok matu hita manginang. Apa Natal bagi kita? Do makna Natal di hita. Mololas rohat tanuaing. Apa yang harus kita perbuat ketika ada sukacita Natal dalam kehidupan kita? Dan saya mau sarankan kepada kita, saya mau katakan jangan lupa berdoa. Ditikilas ni rohado tebu hita martangiang. Doakan ketika sukacita Natal ini benar-benar mahita mapakorhon tuhala na asing. Nah tapi dang dibering jolmay. Alai molo las rohata mananyakon sudi. Unang ditikijut roha martangiang. Heado hita dikijut roha martangiang. Heado. Badiko kamu ma ditikilas rohata. Uju martangiang pahitalas rohata agak senyum-senyum deh. Tuhan, malah tidak. Amang Tuhan, enam se. Ale melujur rohata. Tuhan, ngiri nitung. Ngirihian Tuhan. Pokoknya ngiri na. Sedang botol may benesa Tuhan, taring Tuhan ngiri ninguluan rupaning. Di bahani tahu jima. Di tiki Natal mari kita memanfaatkan momen ini amanginang. Jadikan dirimu berguna bagi orang lain. Jadikan dirimu bermanfaat bagi orang lain. Sehingga orang lain mensyukuri kehadiranmu, pertemananmu, pardongananmu, partodongonmu. Dot akalana asing. Dia, orang lain, madok mula tema, adong halak namananya konau. Jalido makana, nakin las rohaku mulisan pertama satu nameng berjemita luar biasa do par musik teh ya teh. Saya neng saya neng manor tordo walai sigana adong kena tua-tua di son rupaning. Adong akan namar bahu rupaning neng saya neng huputar do nangkin rupaning. Ale uduk ni teh martoba johita tu par musik bah ate. Martoba maju hita tu live streaming rupaning. Nga senyum-senyum benasida. Anggoda mangalangkui manun halakon rakui bagasan ate. Jadi songoni malas rohanami amanginang dia karua sinuhria nasotar benro tu gerejaun. Mohon maaf muladong akan hurang lubi di live streaming ta ba idope pembukaan. Banggia ma molotung adong akan hurang alai hupi kedah adong nahurang. Nakin huikuti do live streaming jam 8.30 begak-begak do bah. Lembaga do HP halak melu di TV. Itu. Dak foto aho pe nang lembaga do nang di TV on ngate. Bagaimana per live streaming? Begak do setel hamotik pabotar hamotik aso nang birong ate. Itu dah. Ikon las do hata di Natal ate. Natal memang benar-benar membawa suka cita. Amin. Ido, molo suka cita hita namar Natalon gagal Natalon. Taulahi sogut. Ido. Harus bersuka cita Natal itu. Songonido molo las di roha. Ditiki mar Natal hita adong malas di roha.
ada semangat mengucapkan selamat Natal, Merry Christmas, Feliz Navidad. So binoto menang bahasa harupaning gitu. Alina huboto bahasa Spanyol deh. Nama dokon selamat hari Natal. Macam bidbat jol marupaning molo las rohata tarbek kita do manang abe. Sonang jalan yang do daging dohot nguluom molo las roha. Badiko kamu mah molo solas roha borat nang pemarniang. Anggo songunau nang mo kau neang do hilalan wain. Sirana hebang do pakilala ko te. Alayak kinau adong jagal di jamunamin wain. Ido jagal huda. Ba mangalang jagal huda bandon bulan minggu noraku bagasan. Di bahini mari kita tetap dalam hidup sukacita. Dang adong nabui mangabati hita di pabahenan molo las rohata. Jadi filosofi manang makna ni sukacita. Dang adong nabui mangabati hita di pabahenan molo las rohata. Senyum pejol mamololas rohana aman senyum. Ale molujut rohana jangan senyum mamereng jol mape hira mamereng manang-manang rupaning. Oleh karena itu amanginang jojo do hudok hukutip edeni ina di sasitong na. Las ni roha do gugu tuhamu. Ido. Jadi hidup kita ini memang diciptakan supaya kita selalu dalam sukacita. Ido panopau niri bata di hita manginang. Jangan katakan Tuhan menciptakan duka cita. Jangan. Segala sesuatu baik telah diciptakan Tuhan. Rasa toluk do hita molo didok. Sudi do hita makirin do managam. Asamian ma las nirohai di hita. Manang toktong mahita di bagasan las niroha. Ale faktana. Tarbe kita do marlas niroha toktong inang. Selalu ada persoalan. Selalu ada si pikiran. Tapi jangan kalah. Jangan kalah dengan itu. Rikot do tasukut toni di bagasan rohata manang pikirata. Buasa mahol hita marlas niroha. Habi nunga sorang ibana. Yesus nunga rotu portibion, nunga sorang ibana. Untuk apa Yesus datang kalau manusia ini masih tetap hidup dalam kedukaannya, hidup dalam kesulitannya. Toh juga Yesus sudah datang, Yesus sudah lahir, dia penyemangat, dia pemberi sukacita. Ahana hurang di hita manginang, buasa maol. Manang hirana dau hita sian las niroha di ngulut tahun. Ahado alana dia do bosirna ale jolma. Apa? Mengapa? Buasa gabi maul manang dau hita sian las niroha. Benar bahwa hidup ini penuh perjuangan. Hidup ini adalah harus mampu menghadapi persoalan. Tapi ingat juga hidup adalah kesempatan. Kalau sering kita menyanyikan hidup ini adalah kesempatan. Itu teh. Jujur teh nih. Tapi kesempatan yang bagaimana amanginang? Kesempatan untuk apa? Kita pakai waktu yang diberikan Tuhan. Molo tajaha di Bibil tai semua sudah lengkap. Las dorohaku molo misalnya di Natal selalu lo diuhali holani dang adong belitur kita alani COVID. Biasanya saya maraya tayak do hita disonkan. Gade soholan na budari adong ayat-ayat. Ipe 10 halak do. Mola te mak radi na sida maraya tayak. Molo dangi dang adong be ayat-ayat terida di litur kita. Molo tajaha di Bibil tarupaning. Danup de bata manopas dung sidung de bata manopa portibion. Setiap estafet, setiap tahapan-tahapan amadidok disi. Dungi nunga denggan di ida debata. Dalam bahasa Indonesia, Allah melihat semuanya baik. Itu artinya
karya Allah apapun itu semuanya baik. Termasuk ketika Tuhan menciptakan manusia, semuanya baik. Termasuk juga Tuhan ketika menciptakan semua yang ada di dunia ini, semua baik. Yang artinya di pihak Allah, dari pihak Allah semuanya sudah baik. Persoalannya apa yang tidak baik. Ini udah. Ada yang di topa di bata, dungi di bata mak, nungga dinggan sudi. Dumenggado yang tidak baik di debata, sian yang baik di jolma, manang portibion. Dumenggan dobe yang tidak baik di Allah, dari pihak Allah, dari yang baik atau paling baik di dunia ini. Imah bandiko kita. Lama di debata, dungi di idama nungga denggan sudi. Nungga radi sudi. Nungga tipak sudi. Tidak ada yang kurang. Nah persoalannya bahasa maul dobe hita. Marlas ni roha. Nga di ban pare kelon. Tor murhing. Nga sudi marga hargak sapi tadi dah lubang na rupaning. Doh gram nenu. Au rak ko boto molo somek ke lao. Minimal 75 hali sadari. Hirana hurang do. On hoetong-etong 30 dobe. Ido. Berarti 45 nayon. Nakin nga mekel lau nak kidison. Nga mau rujo saya ada. Apa lagi mekel dia kan? Nga mau rujo saya ada. Nah itu pun naik bekelon. Uji hamu mak. Daripada tangis. Sakit. Di sini. Di sini. Di sop ya cik do sop. Suri ya cik mul tangis kita. Di bahani amanginang mari. Kita tunjukkan. Bahwa potensi manusia yang diciptakan Allah ini. Kita berpotensi untuk selalu bersuka cita. Jangan pakai pikiranmu. Jangan andalkan itu. Jalanunga di parade de batasu di narikoti narumikoti di portibion. Jadi dang dia dalanna maul hita sasitongna di bagasan lasniroha. Karena semua sudah ada. Persoalannya kita kurang mengenal Allah. Unang maju hudo kondang porsea. Tapi kita kurang mengenal Allah. Kadang kita ada salah pengertian tentang Allah. Ido makana jujut hita mangasahon pikirata, mangasahon gugutta, mangasahon nadong di hita. Laos di bagasan obason hudok matu hita, hamu namana minanami dang dau debata siak kita. Di lebung tado debata. Huba dua hali hom mamat dokon dang dau debata siak kita. Dilebung tado debata. Camkan itu. Dia ada di sebelah kita. Dia selalu bersama kita. Lalu itu tema Natal nasional. Immanuel. Tuhan bersama kita. Kalau Tuhan berpihak bersama kita. Isi bialota. Dirita nama. Hita nama. Di bahani hamu nama nami, jangan ragukan bahwa Allah ada bersama dengan kita saat ini. Kapanpun, dimanapun dan bagaimanapun Allah Immanuel. Itu yang kita imani. Dia bukti na amang. Ada. Turpukta di bagasan tikyon. Tahu lagi mamusia majah dia sadai. Jut jala ragam. Najulu pabahenan di bata mamakulingi aka amai marhiti-hiti aka panurangi. Adong hata jut jalaragam najulu. Molo dia kon najulu. Berarti karya Allah itu bukan hanya terbatas pada najulu, bukan. Dia tidak bisa dibatasi oleh kapanpun. Tidak ada yang bisa membatasi karya Allah. Di dalam bahasa Indonesia, setelah pada zaman dahulu Allah berulang kali dan dalam pelbagai cara. Wah tebudo cerita nion. Beko kamu mah, hola tabuka buku Heberon, pitor hata jut jalar ragam. Ini aneh kan? Biasanya kan
Mula apostol Paulus, sian apostol Paulus umatun, sian on kali do kan, Tuhamu nak manginang segala macam. Alai mulai surat Hebir, jut jalaragam, dia langsung ke intinya. Dan ini memang luar biasanya surat Ibrani yang dikirimkan kepada orang proselit atau orang yang berserak pada waktu itu, orang Kristen yang berserak. Dan memang kata palah ali, dan apalah jelas isi do manuraton. Alai ada kesaksian yang luar biasa, jut jalan ragam. Dan odolan unok ni tulisan Ibrani adalah memuliakan, mengedepankan Yesus Kristus di atas segalanya. Tidak ada lagi. Jesus is King of King. Yesus adalah raja dari segala raja. Ido odolan ni surat Ibrani. Di bawah ini saya di parrohau debatado perdalanan ni bangso manang jolmaina jolo. Ala ditutun lomona. Ditutun hagio ni daging ni jolmai. Nguluna. Di payu-tiyu debatado na jolo. Dan sampai sekarang harus kita yakini amanginang di payu-tiyu debatado hita. Di parrohau debatado hita. Saya diberengo do hita. Itap di dia mah. Bertahan jolmaon. Manutun manang ditutun lomonai. Jangan paksakan pikiranmu untuk mencukupi kebutuhanmu. Tuhan lebih tahu itu amanginang. Yang penting lakukan yang baik. Tunjukkan bahwa kita adalah anak Allah. Nung ngadinggan hita. Dung ditoppa di bata. Di bahini hudok matu hita. Dan tarabatan manang isi holong ni di mata. Tidak bisa orang membatasi kasih Allah, termasuk diri kita sendiri. Selalu do dilehon holongna. Sian nezulu, sian narubi, arung panurirang. Dasa situng na bukan hanya panurirang amang. Allah memakai raja-raja. Di Tikiso adong raja Israel mian nasida di tanah Israel di Palestina. Dan adong raja di pajongjong maju makamalim. Dungi dung malim di pajongjong maka raja. Dungi saya didongani marhiti ka panurirang. Bukan hanya panurirang nabi, tapi raja juga dipakai Tuhan dan juga hakim-hakim juga dipakai Tuhan, panguhum. Malim juga dipakai Tuhan. Dan orang-orang tertentu juga dipakai Tuhan, termasuk saat ini kita juga dipakai Tuhan. Dak kaya di bata pasobuhon jolmai. Holan di payuti do buaro nain. Itap ni dia do bertahan aka jolmaon. Hamu nama nami Tuhan selalu mencari cara agar manusia sadar siapa dia sebenarnya. Idu ubahenna didok nakinde dua. Alai di akka arina parpudion dipakuli dohita marhiti sian anaki. Siapa dia? Yesus. Itu natapes tahun diobason. Yesus sudah lahir. Dan itu adalah karya nyata yang luar biasa. Allah menjadi manusia dan dia hidup bersama dengan manusia. Allah yang transenden menjadi Allah yang imanen yang bersama dengan kita. Ditinggalhon hasangaponna. Asa marhiti didok de tulu silam ni hasangaponna do suman ni hadiriunna do ibana. Itu menunjukkan bahwa Yesus benar-benar Allah. Dan ketika dia mau datang ke dunia ini dia harus menjadi manusia. Di tadi konibana hasangopon nai di Gijang, di Banua Gijang, asaboi menyatu dan diterima oleh manusia di dunia ini. Banyak cara Tuhan menunjukkan kasihnya. Payutiu jolmai. Persoalannya kita kurang mengenal Allah. Dipakulingi di mata kita. Dan saat ini Yesus sudah lahir dan tinggal di dunia. Oleh karena itu amanginang taujima mapakorhon ma hatutubuna dingoluta
sedarion dan untuk selanjutnya. Adong mahataridaan na nong marnatal hita songona hudok na budari. Ya, saya juga bingung amanginang. Mungkin saya pernah khotbahkan itu di sini. Ya iyalah, mungkin pernah lah karena memang saya di sini khotbah terus kan begitu. Puasa tanggal 25 Desember, Natal. Godang halak madokon tidak persis tanggal 25 Desember Yesus lahir. Lalu diambil kesimpulan, kesepakatan, udah tanggal 25. Banyak juga sumber-sumber yang berbeda tentang itu. Ada yang mengatakan, dari dewa ini, begini, segala macam. Alehu pikir sisi positif, Tuhan ini tanggal 25 Desember hita marnatal. Ala sambing gunai masuk nama hita tu tahun baru. Asa ibaru manang ngoluta. Di pai baru mahita. Dung di pai baru ala buah. Saya sudah bernatal amang. Saya sudah bernatal inang. Atong dia manatali asa mapakor tong di ngolutu. Songo dia mah. Di dok mah molo tadehon di ayat 410 edeni halah akabipi. Ya. Alani Tuhan Yesus marende India asitok tong rohana nang pepardosa. Alani Tuhan Yesus ibana na padomu au doho di bata mudar na di usehon di dologon gata. Jago do suaraku kan? Ima alani Tuhan Yesus meh. Lupa nih. Ayat 2 mesti taburi dokon. Alani Tuhan Yesus mamuji-muji yau. Tidak dikatakan alani Tuhan Yesus gabi mengkhianat mau daung. Dan di dokon alani Tuhan Yesus gabi huberi mana roa di dongaku daung. Alai rohani halak nong digohi Tuhan Yesus, dia mampu mengapresiasi yang baik dari temannya. Dan matanya selalu tertuju kepada hal-hal yang positif. Memuji-muji, nata buat dipuji. Ya, nabaga kowe dah. Hampir wado. Aku 3 hari do nata ganteng do hoban da aping hobo to au sono mah kualitas surupaning. Da itu mungkin enggak bucit, itu mungkin ganteng da bucit teh. Alai mulu do kon ganteng do hoba. Wah, semangat deui baru paning. Merda le penyang. Ali uji mo do kon roa anu tung. Madokoni pe songuna muru do namu se. Deng tebu. Alai duduk ko de tulu alani Tuhan Yesus mamuji-muji au. Jala duduk de tulu muse. Alani Tuhan Yesus ganti kucet teh. Alani Tuhan Yesus marolop-olopau. Itu karena Tuhan Yesus dia mampu bersukacita dan dia menjadi sumber sukacita. Di bahani tauji mak nenget-nenget amanginang ganu marnatal hita. Tauji mak mapakorhon haso sorang ni Yesus di nguluta. Ta mulai mak dari diri sendiri. Ku mulai dari diri sendiri, baru di keluarga ta. Ku mulai dari keluargaku, baru masuk mamuse tu kerabat. Ku mulai dari kumpulan kekerabatanku. Dari nama damai dihalak namar Natal. Atong tabuan ma damai martanyang mahita. Ali Tuhan mola tema. Hatam nunga hutangnya kami. Jala dipaingot kami. Asa usukuk kami diri nami. Isi duhame sa sitong na Tuhan. Pola roho tu portibion marhiti Jesus Kristus anak mi. Isi mahami Tuhan pardusaon. Pola dihalu jahoko. Roho tu portibion lau manesa dosa nami. Isi mahami pola Tuhan. Jolma nalea. Gabi sitong hajol maun nami. Ala harorom tu portibion. Ido las niroha nami di Natal na perjuloon. Ali Tuhan
urupi mahami, pargugui mahami, asa toktong hami di bagasan lomomi, marparange, marpangalaho, jala marpabahenan, gabi tarida ma nong marnatal hami, bui masonang rohani dongan nami, ala adong hamubaon di hami, molo ganup hami mabuan hamubaoni, muba hami tuak kanadinggan, masih julu-julu anak kami mabahen nadinggan, sonang ma nguluni natino pamon, gabi terbaik kami ma Tuhan, sitong mamujiho. Dibahani pargugui hami pasidikon na jahati sen ngulu nami. Dibahani urupi mahami lau mambahin na dinggani di ngulu nami. Marhiti diri nami, terbaik kami ma dame di tonga-tonga ni keluarga nami. Dihumaliak kami manang didiapi hami Tuhan. Pasu-pasu pargugui mahami. Jala asin roham do nabui hupangasok kami. Molate ma Tuhan, alamar hai pasok kami sa hatu tikyon. Pasu-pasu maruasmi na marsahit nang akka keluarga nami. Nasohugwari hami Tuhan. Natongon di bagasan parsahiton. Mangalo parsahiton di rumah sakit manang di bagasna. Ali Tuhan surduk kon tanganmu nagakuasui. Asa tarjalona sida hama malum. Siako gabi boy manasida Tuhan di bagasan hai pason marnatal doh manal puhon taunon asa bongot hami tu tahun naik baru di bagasan hai pason padoma covid sa pulusia siak kami be molo tumpi adong akad ruas ni huriam na terpapar positif nuaing ali amang nabasa elik-elik nami tu adupamu pamalum nasida lehon gugu di nasidang, marhiti imunitas nadinggan, pasu-pasu aka ubat na, usaha dot aka tangyang na. Ramoti ruas mon Tuhan, haka bipi sutoyo, sa namek-mek nama gudang sa hatu nama tua. Nang ruas, naso ruas ni huriaon, na saya ringkas marminggu di huriamon. Ruas tamu mahudok hami Tuhan, nang nasida pe, pasu-pasu manasida. Pasu-pasu sudi keluarga namin naholang siak kami di dia penasida maringanan. Di muna pasugit, manang di luar na asing pe. Si hol roha namin yang pajupang alirang terbaik kami Tuhan hinorhon ni pandemi COVID 10 siyaon. Ali Tuhan, nang nasida pe. Akan natoras nami, si solhot nami, todong nami. Naing ma, husi sehami marhiti selamat Natal di nasida. Asa tubuh ma dame. Di rohanami be mardame-dame mahami Tuhan asi roham sisa madosa nami amen. Marede mahita laus tapasahat ma peliata. Marende masude, marende masude, marende masude.
tabege hatane di bata na pengotok kita babua naung dipakulingi Tuhani do hita marhiti anakna Tuhan Yesus Kristusi. Ibana do dipabaki di bata gabi sitian parluhutan. Jala marhiti ibana do ditopa akahasiangani. Atong tajakon ma Yesus anak ni di bata na tubuh tu portibion ala ni hita jol mana bada butu bagasat dosa. Sai namardala do pehita di hasanganon nagok parukilon dohot si taonon. Tapapos maruhatta di bagasan Jesusi nang Roma buan haluaw dihita. Ibana do natau pangodingata
na mangurupi hita di pardalanattay. Asa saat hita sogot hudul di siamun di debata amay. Tatangyakon ma piliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilohon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hucus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa hupar hasyak kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutad dahami gudang ni silon lehon mitu hami, asalam gir-gir hay mandok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan debata na toktong na sumarmulan na sumarpacohotan, hubuji hami maho ala saud sudi tahim nang sinakak mo, adorang sumarujahad dope hasianganon, dang taraba sibulis sakak mo, dang sudat tahim na badye di bahed dosa nami, ala ni holong ni roham na belga na suhaduduani. Di baheni mauliate marohanami tuho, ala nang saud sakak mo, ima parsurum di anakmu gabi si palua, jala si pangulu di hami, asa malua hami siad dosa hamatian dosian uhum jala macohot hami mangulahod dosa oppe say asi maruham di hami tugihon mahami tu anakmu say bahin mahami gabi siluam tu ibana asa upa ni halojon na hami ala natinon na berneti dot hangaluton mokop hami asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana say sungguli mahuriam sa darion asa diingot habal gommu dot haroro ni anakmu gabi jolma lahu panguluhon hami pardosa say sungguli ma akaparhalado ni huriam mamaritahon barita na ulitu saluhut halak nong patar hasangapommu jala nong jupang dame dot hasonangan say lehon ma pitu naukap tu halak si pilibigu dot tu parago mana asing asaro na sida mangului Tuhan nami Jesus Kristus say rajai masalut raja dot akasuruanna asa diboto na sida nong dilehok ko raja jala Tuhan na sumurungi rodi sa liling-liling na sa lehon gogo tu akan na dibagasan pangujunan apuli akan na marsak jala balua akan na targogot sa tatap jala oding akan na pinaburu-buru ni halakalan ni guarmo sa dongani jala pasu-pasu hamisudi akan na mangudang rodi danak dibagasan Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami alia manami na di Banua Gijang say pinorbadia maguarmu, say romaharajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siya pare. Si sama dosa nami, songon panisa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago.
pasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata ma bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. Di hamuna amanami nanami hanggina pinaribot hami parhaladu huriah gawe sutoyo dot padita pasahaton selamat Natal madihita saluhuna. Horas horas horas. Lam lengit ade. Terima dak pula buai.